Gëschter krut ech eng Äntwert dunn op déi Question parlementaire vum véierte Mee op d'Fro, vue datt zanter dem 17. Mäerz d'Spillplazen zou woren an natierlech d'Kanner an hirem Spill a Beweegungsdrang während där ganzer Dauer do awer gehandicapt woren, dat natierlech och eng Inzidenz op dat soziaalt, gesondheetlecht Verhale vun de Kanner kéint oder wäert hunn, a krut dann gëschter eng Äntwert vum Staatsminister, déi net allze vill aussagend ass. Mä ech fannen dat extrem schued. De Gilles Roth huet virun e puer Woche schonn eng Kéier gesot, méi a méi mutéiert dës Chamber zu engem Kannertheater. An ech fille mech éierlech gesot hei och op eng gewëssen Aart a Weis entmündegt, wann esou eng Äntwerte wéi déi hei erakommen. Ech kann lech et gär virliesen, D'Opmaache vun de Spillplazen am Fräie fir d'Kanner ausserhalb vun de Schoulinfrastrukturen ass eng weider Etapp aus dem Confinement eraus, deen d'Regierung a verschiddene Phase virgeholl huet an och weider wäert virhuelen, am Respekt au vu vun der sanitärer Situatioun. Wat heescht dat? Fir mech heescht et, ech weess et, mee ech soen dir et net. Voilà. Dat aus deem Grond, wat ech elo just hei virgedroen hunn, giff d'CSV-Fraktioun dann dës Motioun déposéieren, wou mer dann verlaangen, datt d'Regierung ab dem Datum vu muer, dem zéngte Juni, d'Spillplaze fir alleguerten d'Kanner nees soll opmaachen. Merci. Très bien. Här Lies. Wann ech den Owend bis d'Resultater hunn, da kann een d'Resultater kucken. Wann d'Resultater den Owend richteg sinn, da giffe mer och an déi Richtung goen, fir d'Spillplazen opzemaachen. Wann d'Zuelen den Owend stëmmen, dann ass muer am Laf vum Dag d'Annonce, dass och d'Spillplaz ënner anerem, ënner anerem, well d'Zuele si gutt an ech wënsche mer, dass och, ech wën, ma d'Zuele si gutt, an d'Zuele vun haut hunn ech nach net, ech hu virdru gekuckt. Wa mir haut ëm, komm mir soe 5 Auer, géint d'Opmaache vun de Spillplaze stëmmen an de Regierungsrot muer de Moien ëm 11 Auer annoncéiert, datt d'Spillplazen opginn. Dat ass dach net seriö ze huelen! Do maache mer eis dach heibanne selwer lächerlech! Domatter ass u sech dës Motioun mat 31 Nee-Stëmme bei 29 Jo-Stëmmen ofgeleent.